Tiprasa amchaio tabuk khe kosok sitra mwnam sudu se khibina naijak sio haste hapang chaitogwi tongo. Omorpurni Mograi kamio dustbin khibnani hai khe dumping station samnani bagwi tabuk saktharwi tongo, phiyaba abono kasui tongo haste gwnagwino Tiprasarok khorang tisalai tongo sal thwgwino. Abo hai kheno Tipra Mothani swkangni simi saklaijakmani bisingtwi haste gwnagwi khorang tisajakma hai tini Sabroom division ni Rupaisuri RD block o Tipra Motharok kaisa deputation rilaikha. Deputation ni memorandum yapharkha BDO Subroto Das ni thani. Aro thangwi manjakha 39 Mono Kendro ni President Monindra Tripura, Kuma Bodol ni adongjwk Dipti Tripura, AYTF ni District President Kongjanong Mok khobwi kubuni adongrok. বিক্ষোভ মিছিলে দলে দলে যোগ দেন। Dumping khlaimani no chwng gosiya. Gosiya, gosiya. Tini protest rally o phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tini protest rally o phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Amarpur Nokrai Para. Jotono belaino hambai, tini joto sio tini tamani bai chwng protest rally khlai lai BDO ni madhyome deputation rw. Thangnai koyek din age Nokrai kami Omorpur je dumping khlai mani, si dumping no twiwi kwbangma je ghotona gotoi mani. Chini ADC area o borok je aborjona khai mani, je chaya chukya lai chini ADC area tleng ri mani. Chwng bono totally protest khlaiyo, chwng totally bono oppose khlaiyo, chwng bono maniya. Aboni baino sara Tripura rajyo do tini chwng jerokom khlai block do deputation rwtwi kwbangma jaga chini Tripura rajyo do tini kwbangma chini Tipra Motha jara tongnai rok tini kebo SDM ni madhyome, kebo BDO ni madhyome, kebo DM ni madhyome chwng tini protest rally khlai lai tongo through of Chief Minister ni dori howani bai. Aboni baino sana naio chwng rajyo sarkar no chwng kono mote je chini Tiprasa area dwrw je nwng dumping khlai mani, je nwng aborjona khai mani, je chaya chukya khai mani, chwng bono totally chwng bono maniya. Jodi rajyo sarkar no chwng samani pore bo, jodi chwng oppose khlai mani pore bo, jodi akhlai jodi khlai halai, chwng tini jerokom protest rally khlai tei, jerokom tini birodhita khlai tei, chwng odur bobishyot dwrw bo aro chwng bono chwng gojja theke aro gojja khlai chwng protest khlai lainai. Aboni baino chwng sana naio je chini jara Motha tongnai rok, chini jara ADC o, chini jonojati 19 ta dopha tongnai rokno chwng koinai, phaidi chwng baksa khlai khorang tisalainai, baksa khlaino thansa khlaino chwng oppose ma khlainai, jate kuno prokare chini ADC area dwrw jodi hamya mandai khlaijaknai, ni fire range rok khlaijaknai, nini general ni chaya chukya khlai chini ADC area twi rwphainai, sat karkhana khlaijaknai, jeta ekdom chaya chukya chini ADC area twi khlai phaimani chwng bwtwi rokno ekdom mani miya. Aboni baino chwng sanai, chwng bwtwi rokno maniya, chwng maniyani baino chwng tini Rupaisori block o BDO ni through chwng tini kagoj rwgwi memorandum rwi chwng CM ni dwrw rwi honai. Jodi odur bobishyot dwrw jodi arai honai, chwng teibo choba kotor khlainai hwnwi chwng lukurokni thani koimung tongnai. Phaidi chwng baksa khlaiwi chini jaga kuno rokom jodi hamya chaya khlai lai, chwng tabukni sini chwng bono oppose ma khlai lainai. Chini 19 ta jati dophani baino, chwng 19 ta jati dopha thani baino, chini 19 ta jati dopha satok pitok khlai jakmani hoite poritran ongmani baino chwng joto khorang baha ma tisalainai. Khorang boha khlai chwng ekjut ma onglainai chini bobagrani lwktwi ebong chini bobagrani twidulma bai chwng ekta jaga no ma phainai, tamani hwnlai chwng onek ongha, onek khlai jaha, si khlai jakmani hoite poritran mani baino chwng tabukni sini khorang ma tisanai chini ADC area dwrw, jate kuno prokare chwngno swngya baga jodi kuno dumping, kuno hamya chaya jodi khlai halai chwng bono birodhita ma khlainai. Aboni baino chwng tini 39 assembly ni ongwi chwng tini Rupaisori block dwrw chwng tini memorandum ma rwo, chwng i memorandum Rupaiswari block ni hoite chwng CM ni dro soinani baino.